Wanɛ rɛy lär kɔn ben ala ɣöö kɔn canɛ tekɛ nɛn kɛ min ci rɔɔdɛ lat kä gaat Majiök Kiir, gaat tin kɔn car kɛ gaat Duanygɛ kä Duanygɛ kä community cikɛ duɔl kɛ bɛl. Ciɛ cikɛ duɔl kɛ yio̱w ca da̱a̱k tin kɔn car kɛ da̱a̱k Nathɛr kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Wulaŋ ca kɛ guilɛ kɛn kɛ bɛl ti cualɛ ti jɛ naŋ dhieec kɛɛl kɛ nuɔm ni kɛn kɛɛl. Kɛn cikɛ ben ala ɣöö ca da̱a̱k ca kɛ ben guilɛ kɛn, lat mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛmɛn ca lat dee youth tin kɔn car kɛ youth gaat Duanygɛ kä kɛ ɣöö kɛn ca community diɛn ca jɛ ben guilɛ kɛn. Kɛ cikɛ ben gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n ala ɣöö kɛn ca kuɔ̱n ca jɛ nöŋ ɛ kɛn. Tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö yɛn nɛy ti kɔn bia nɛmɛ bia jɛ nɛy rɔ jam ba raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö ji̱ ɣöö yɛn diaal ɣöö cuarɛ jɛ bi diw dɔ̱ŋ ci gaat Duanygɛ kä ca kuɔ̱n ɛmɔ ca jɛ käp ɛ kɛn kula kuɔ̱n ciën min la kuɔ̱n lieth nan Duanygɛ ni kɛ. Duŋni ɣöö ci community ni cɔal i̱ community gaat Duany kɛn ca tet kɛn ca kɛ mat ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱ny kɛn ca gaat ca kɛ guilɛ kɛn gua̱a̱r nan ca kɛ da̱th thi̱n. Nɔmɔ kɛl mi ci rɔɔdɛ lat kä gaat tin kɔn ciɛ kä community gaat Duanygɛ kä tin kɔn ca lat ɛmɛ ca lat ɛ kɛn well done gari. Wiakä wä nhiam kɛ jɛ lat mi ciek kɔn yɛn ti̱i̱ mi nan ci nɔmɔ ci car jɛn ro̱ŋ ko̱diɛn ɛ lat nɔmɔ kɔn i̱ tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal kɔn te kɔn cin ɛ ɣöö diɛn ɛ nɛ kɔn. Mi ram mi tekɛ duundɛ mi tɔn mi tekɛ jɛ derɛ tet gan tin kɔn ca community ca jɛ luäk kɛn dee derɛ kɛ lor. Kä dee kɛ nööŋ bɛl dee kɛ ko̱o̱p bɛl gua̱n ti gɔwri kɔn kɔakɛ bɛl tin ciɛ mi ca lat ɛ kɛn youth tin kɔn ca nɔmɔ ca lat ciɛ muktäb gan Duany. Tin ca lat ɛ kɛn ɛ jɛn pek kä min go̱r kɔn nɔmɔ ɣöö diɛn ɛ lat bä ɣöö UN ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö UN cikɛ nɛy ti ca dap ɛ la ɣöö kɛn pa̱ny kɛn nɛy tekɛ ŋɔak kä nɛy ti la mat kɛn tetkiɛn. Mi ciek kɛn ɔ bä ni kɔn community bä mi ca nɛ lat ɛ mi ciek kɔn diɛn ɛ da̱a̱k tin kɔn ca däk kä Wulaŋ kɛn ɛ Nathɛr bä diɛn ɛ kɛ luäŋ kɛ mɛ duɔ̱k kɔn kɛ. Bɛ dee luɔt dee nɔnɛ kɛ kuɔn mi jiääk mi ca luɛŋ ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ kui̱ kɛ go̱rɛ jɛ bɛ population Nuɔri bɛ jɛ reduce. Nuɔr cakɛ Kuoth mi luɔt ni ɣöö jɛn ciɛ ram mi raan mi dee jɛ reduce. Thank you so much. Cä gaat Duanygɛ kä community diɛn ca la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kä wiakä wä nhiam. Kɛ jɛ lan mi ciek kɔn ɛ Kuoth malä te diaal kɔn ca ri̱c kɛ kui̱ nɛn kɔn ca luɔm män jɔɔk ni kɛn ɛ gaat diaal kɔn ca gua̱nikiɛn ca kɛ nä. Amäni nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ca da̱k dho̱rikiɛn ti ca kɛ luɔk kɛn ɛ te dun a rɛp ɛ wek kɛ wä nhiam kä jɛ lat ɛ gua̱n ɛ jɛ nɔmɔ ci lɔcda tɛth kɔn community. Kɛ lat ɛ ca lat ɛ gaat Duanygɛ kä wiakä wä nhiam lät yɛ lat mi di̱t lɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. Lät yɛ lat mi gɔaa lɔ̱ŋ gaat Duanygɛ kä mi lot min cia lat ɛ rɛy do̱ran kɔn Nuɔri. Mi luɔ̱n ni ɣöö jɛn ciɛ mi ba pa̱r wee rɛy tääk kä ni kä ko̱r in cia tɛr. Amäni tin diaal kɔn lät yɛn kɛ rɛy cieŋ kɛ kui̱ tëk kɛ dhɔran dhɔran cia gaŋ ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔ̱n ni ɣöö nyieny yɛn kɛ do̱r ti ŋuan mi luɔ̱n ni ɣöö mi South Sudan kä rɔaadɛ kä cɛ da̱a̱k waŋdiɛn. Lar ni tɛr ɣöö lar yɛn diaal tɛth lɔc kɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛ nan bia nɛn bɛ yɛn ni ti kɔn te dee jam. Mi ciek liŋ gɔl, ci ban piny kin subscribe, subscribe.